Sebenarnya ciri-ciri amalan khusyuk ureuëng saleh nyan jai. Minimal geutanyoe paham bahwa sembahyang itu syarat pertama. Kedua, geutanyoe paham ketika tanyoe na harta bahwa sedekah itu pun harus diberikan. Ketiga, geutanyoe paham bahwa Al-Quran itu harus dijadikan imam, tuntunan, bukan tontonan. Maka kebiasaan tanyoe adak taduek bak keudè, teungku, HP tabuka, bak HP beuna Quran. Pulang di rumoh, pulang lam masjid. Kebiasaan tersebut akan kita warisi kepada anak-anak kita. Seandai jih yah jih lam rumoh, lheueh mugreb baca Quran, aneuk adak binoe brôk ulée teungku, hana payah tanyong bak ayah pun baca ayah. Karena mereka melihat contoh, ayahku sedang baca Quran. Aneuk sigoe-goe taba lam masjid, tapeudong bak seuh keulikot, tabi naseuhat beubijaksana hadé di rumoh. Kebiasaan tersebut akan terdoktrin lam utak aneuk-aneuk geutanyoe, sehingga aneuk geutanyoe akan mewarisi sebuah ilmu-ilmu yang diwarisi oleh ayahnya. Sehingga teungku kewajiban tanyoe keu ureuëng chik han lé. Watée maté geutanyoe kadang tanyoe hana malém, hana murit, kadang tanyoe hana amal-amal laén teungku, tapi tingkat doa seumayang na tapeurunoe keu aneuk. Tingkat Iqra na tapeubuet aneuk. Tingkat huruf hijaiyah na tapeuturi aneuk. Watée maté nyang keu nyan teungku amal-amal saleh.